الفاتحة على ما نوى أهلنا سلافنا الصالحون أن الله دخل نيتنا في نياتهم وعمالنا في أعمالهم على هذه النية وكل نصالة شاملة خير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Baqarah ayat 285. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amanar rasulu bima lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Yang bermaksud, segala yang ada di langit dan yang ada di bumi adalah kepunyaan Allah. Dan jika kamu melahirkan apa yang ada di dalam hati kamu atau kamu menyembunyikannya, nescaya Allah akan menghitung dan menyatakan kepada kamu. Kemudian ia mengampunkan bagi sesiapa yang dikhendakinya dan menyeksa sesiapa yang dikhendakinya menurut undang-undang peraturannya. Dan ingatlah, Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Rasulullah telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadanya dari Tuhannya, dan juga orang-orang yang beriman. Semuanya beriman kepada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Mereka berkata, kami tidak membezakan antara seorang dengan yang lain rasul-rasulnya. Mereka berkata lagi, kami dengar dan kami taat. Kami pohonkan keampunanmu wahai Tuhan kami, dan kepadamu jualah tempat kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-nafa wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad-dalalati ila al-khair wad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Kita sampai kepada penghujung daripada suratul Baqarah. Yang lebih kurang ada 3 atau 4 ayat lagi sebagai penutup daripada suratul Baqarah yang ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ayat-ayat yang mempunyai kedudukan yang cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga setiap kali baginda Rasulullah bila mana membacakan penghujung daripada suratul Baqarah, baginda akan tersenyum sambil bersabda bahwasanya surat ini atau penghujung daripada surat Al-Baqarah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala khas daripada bawah arasy, di bawah diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bahkan di dalam beberapa riwayat dinyatakan tentang keistimewaan daripada penghujung suratul Baqarah ini adalah merupakan 2 ayat yang membawa asy-syifa, kesembuhan daripada pelbagai penyakit. InsyaAllah bila mana sampai kepada ayat yang akan dibahaskan, akan kita bahas panjang lebar tafsirnya. Sementara apa yang saya sebutkan adalah berkenaan dengan beberapa fadilat yang menunjukkan akan kemuliaan dan keistimewaan ayat yang terakhir daripada surat Al-Baqarah. Yang dibacakan sebentar tadi surat Al-Baqarah 284 adalah dimulai dengan
pengkhabaran dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya semua yang ada di langit dan di bumi adalah milik Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lillahi, hanya milik Allah. Bila mana dia katakan hanya milik Allah, maka yang lain tak boleh untuk memiliki. Walaupun daripada segi hakikatnya atau realitinya, kita nampak seseorang itu memiliki hartanya, memiliki keretanya, memiliki rumahnya, memiliki hartanya. Tapi apa yang dimiliki oleh manusia yang mempunyai kuasa untuk berbuat apa saja kepada yang dimiliki, pada hakikatnya kepemilikan itu adalah bukan secara hakikat, melainkan secara nisbah, yakni dia diberi keupayaan untuk memiliki. Kalau arti diberi keupayaan untuk memiliki, ada yang memberi. Yang memberi berhak untuk mencabut, menarik balik kepemilikan itu, sehingga dia daripada memiliki, tak boleh memiliki. Sebab memilikinya itu bukan secara hakikat, tetapi secara nisbah. Yakni seseorang yang mempunyai harta ataupun yang mempunyai kuasa, dia bukan memiliki kepada harta dan kuasanya. Sebab bila-bila masa dia boleh berpisah daripada harta dan kuasanya, baik dengan muflis ataupun kuasanya digantikan oleh orang lain, atau dia mati yang dia tinggalkan harta dan kuasanya. Kalau begitu dia tidak mempunyai atau memiliki kepada harta dan kuasa secara hakikat, tetapi secara nisbah ada yang menjadikan dia untuk mempunyai dan memilikinya. Oleh kerana segala sesuatu yang dimiliki oleh manusia itu adalah nisbi, tidak hakikat. Bila-bila masa dia akan berpisah dengan yang dimiliki dan tak ada kekal memiliki apa saja, termasuk nyawanya sendiri. Siapa di antara kita yang mempunyai nyawa kita sendiri? Allah letakkan dalam, bila-bila masa dia boleh cabut. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an wal amru yauma idzin lillah. Di hari tiada seseorang akan memiliki nyawanya sendiri. Orang tak boleh memiliki apapun juga. Segalanya akan dikembalikan dan dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana segala sesuatu yang ada, hakikat kepemilikannya itu adalah hanya milik Allah Subhanahu wa taala, maka di dalam ayat ini Allah menyatakan, mengisytiharkan, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Hanya milik Allah, semua yang di langit dan semua yang di bumi. Termasuk harta kamu wahai manusia, termasuk kekuasaan kamu wahai manusia, termasuk ahli keluarga kamu wahai manusia, termasuk nyawa kamu wahai manusia. Qulillahumma malikal mulki tu'tul mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allah mempunyai segala kuasa, nak bagi kuasa kepada siapa, dicabut kuasa daripada sesiapa. Allah Subhanahu wa taala yang memiliki secara mutlak. Kita manusia tak mempunyai apapun. Ini hakikatnya. Kalau manusia menyedari bahwasanya yang dimiliki itu bukan secara hakikat, mesti menyedari siapa yang mempunyai secara hakikat dan memiliki secara hakikat, Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dia menyedari yang mempunyai dan memiliki secara hakikat itu adalah Allah, tentunya dia tahu apa yang diinginkan oleh yang Maha memiliki terhadap sifat kepemilikan yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Hartanya, tahtanya, keluarganya, matanya, tangannya, semua adalah merupakan Allah yang memberi kuasa kepada orang itu untuk memiliki. Yang mempunyai kuasa boleh bila-bila masa mencabut kepemilikan itu. Maka manusia bila mana menyedari, tahu apa amanah tanggungjawab kepada sifat kepemilikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada ba'dul arifin, bila mana dengan ketinggian kedudukan ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak menggunakan anggota tubuh badannya kecuali terlebih dahulu memperhitungkan apa yang akan dilakukan ini adalah sesuai dengan yang mempunyai anggota ini atau tidak.
sesuai dengan yang memberikan anggota ini atau tidak. Sehingga Sayyidina Abu Bakar Siddiq meletakkan batu pada mulutnya. Bila mana ingin bercakap, dia pikir dulu, adakah percakapan ini sesuai dengan yang menciptakan lisan untuk bercakap atau tidak. Kalau cakapnya cakap yang tak ada makna, maka dikekalkan batu itu untuk berada di dalam. Sebab lidah ini adalah satu-satunya makhluk yang mudah untuk terkeluar tanpa kontrol, mudah untuk bercakap saja. Bila mana diletakkan batu, dia akan mengambil masa untuk mengeluarkan batu untuk bercakap, maka dia ada masa untuk berfikir. Hakadha ba'dul arifin, sehingga bukan hanya lisan, al-khawatir juga. Suara di dalam hati pun diperhitungkan. Adakah suara di dalam hati ini sesuai dengan yang memberikan, menciptakan kepada kita, ataupun sebaliknya. Ini keadaan setengah orang yang ma'rifatnya tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah menyatakan lillahi, milik Allah, bukan hanya milik Allah, hanya milik Allah. Tapi bukan milik Allah saja, hanya milik Allah. Maknanya tak boleh orang lain punya. Apa? Ma fis samawati wa fil ard. Semua yang di langit dan semua yang di bumi. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Kalau kamu tampakkan apa yang ada di dalam hati dan perasaan kamu, au tukhfuhu, atau kamu simpan suara di dalam hati itu, yuhasibkum bihillah, akan diperhitungkan oleh Allah. Sebagaimana awal ayat tadi dimulai dengan kepemilikan yang mutlak, adalah bukan hanya terhenti kepemilikan itu kepada alamul hissi, kepada alam nyata yang kita nampak dengan mata, ataupun kepemilikan yang zahir, tapi isi suara hati itu juga dipantau, karena itu adalah dimiliki juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang maha memiliki bukan hanya memiliki zahir, tapi memiliki pengetahuan suara hati orang yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in tubdu ma fi anfusikum, kalau kamu tunjukkan, tampilkan, zahirkan suara hati kamu melalui lisan, atau kamu simpan, akan diperhitungkan oleh Allah. Berbicara tentang memperhitungkan suara di dalam hati, yang umumnya manusia agak susah untuk mengkontrol apa saja yang terlintas di dalam hati kita ini. Yani di dalam hati ini ada 5 jenis. Ini dalam alamul al-qalb, alam hati ini. Ada 5 suara yang berlaku di dalam hati perasaan kita, belum sampai kepada lisan. 5 suara yang ada di dalam hati ini adalah dikenal dan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebahagiannya dihisab, akan dihukum, akan dipertanggungjawabkan, sebahagian yang lain tidak. Ada suara hati namanya hajis. Hajis ini, dia suara di dalam hati dalam sekelip mata saja, cepat. Bila mana suara yang terlintas dengan cepat, maka ini namanya hajis. yakni suara di dalam hati yang cepat. Ini tak dikira apa-apa oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ia datang suara di dalam hati yang cepat dalam hal kebaikan, maka ianya adalah merupakan ilham. Bagi mereka yang sedarkan itu adalah suatu ilham, akan diingat dan akan berpindah daripada suara di dalam hati yang cepat untuk sentiasa diingat. Bila mana suara itu dengan cepat, tapi perkara yang tidak baik, maka datangnya daripada syaitan, pun tak dikira juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, suara di dalam hati dinamakan adalah khatir. Apa itu? Suara di dalam hati namanya khatir, adalah suara di dalam hati yang terlintas tapi secara perlahan-lahan. Yakni bukan dengan cepat, tapi
terlintas dalam perasaan perlahan-lahan. Maknanya kita sedar suara di dalam hati itu terlintas dengan kita fokus kepada isi suara hati kita. Itu namanya khatir. Tapi yang tadi cepat sangat. Teringat, terlintas, kita tahu, tapi cepat. Yang slow sikit namanya khatir. Ada suara di dalam hati namanya hadithun nafsi. Hadith, pembicaraan. An-nafas, itu adalah hati atau jiwa. Suara di dalam hati yang dinamakan hadithun nafsi bila mana terlintas berulang-ulang. Hari ini terlintas, nanti terlintas, malam nanti, esok pun terlintas. Itu namanya hadithun nafsi. Yang keempat adalah alham. Suara di dalam hati mendorong kita melakukan satu perbuatan dengan menggambarkan kepada kita cara macam mana untuk kita dapat berbuat perbuatan yang terlintas di dalam hati itu. Suara di dalam hati untuk melakukan satu perbuatan sambil kita boleh berfikir nak berbuat itu macam mana. Dia lebih tinggi berbandingkan kepada hadithun nafsi. Dia keempat-empat ini, bila mana dalam perkara yang buruk, tak dikira oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Inna allaha tajawaza an ummati, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala memaafkan daripada umatku ini, ma waswasat bihi anfusaha, apa yang bermain di dalam perasaan hatinya. Orang terlintas di dalam hati tentang nampak si fulan itu berjalan umpamanya, ini pasti pencuri ini. Suara lintasan di dalam hati menuduh kepada orang itu pencuri, bila mana dalam sekelip lintasan tak dikira oleh Allah sebagai satu dosa. Bila mana ianya adalah berulang-ulang pun tak dikira oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bila mana ia berupa khatir, lintasan yang berjalan dengan perlahan, pun tak dikira oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Selagi masih dalam 4 kategori. Hajis, khatir, hadithun nafsi, dan juga alham. Bila mana dalam keburukan tak dikira oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai tanda rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala yang tak menghitung, menghisap isi suara di dalam hati, disebabkan oleh kerana manusia ini susah nak kontrol isi perasaan hatinya. Sebab walihada ketika ayat ini turun, wa in tubdu ma fi anfusikum, kalau kamu tampakkan isi dalam hati kamu atau kamu simpan, akan dihisap oleh Allah, akan dipertanggungjawabkan, akan dihukum oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memberitahukan, ya Rasulullah, kullifna bima la nutiq. Ya Rasulullah, kami ini diberikan satu arahan dari Allah subhanahu wa ta'ala yang kami tak mampu. Karena kami tak mampu nak mengawal, mengkontrol perasaan hawa nafsu ini, macam mana Allah subhanahu wa ta'ala akan menghisab, menghukum kepada semua yang ada di dalam hati dan perasaan kami, sementara kami sendiri tak dapat kontrol, kami sendiri tak boleh nak kawal. Macam mana Allah menyuruh akan menghukum kepada satu perbuatan yang kami sendiri tak dapat kawal? Dia berbeza dengan dosa-dosa yang manusia ada pilihan untuk berbuat atau tak berbuat. Tapi suara di dalam hati ini tidak ada iradah, kehendak daripada kita untuk melahirkan suara itu. Tapi dia muncul dengan karena sesuatu yang nampak atau kita dengar. Terus terlintas dalam hati pelbagai jenis perasaan. Kalau buruk akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau baik pun akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana lahirnya suara di dalam hati di luar kawalan manusia, kalau yang baik okeylah, tapi yang tak baik, kerapnya pun benda yang tak baik terlintas dalam perasaan, maka sahabat datang kepada Rasulullah, ini adalah perkara yang kami tak mampu untuk menerimanya. Maka Nabi SAW mengingatkan kepada mereka, adakah kamu ingin menjadi seperti orang-orang Bani Israel yang diperintahkan oleh Allah akan satu perintah? Mereka menjawab, sami'na wa asayna. Kami dengar, tetapi kami pun tak nak patuh. Tapi katakan atas segala arahan dan perintah dari Allah, sami'na
Wa ata'na, kami dengar dengan telinga. Wa ata'na, dengan hati. Arahan Allah didengar melalui telinga, ayat-ayat yang dibacakan. Taat daripada menerima sifat hati untuk menerima apa yang kita dengar. Tapi Bani Israel dengar, tahu itu arahan dari Allah. Maksiatnya daripada hatinya yang diterjemahkan melalui perbuatan, maka dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah kamu mahu menerima hukuman seperti mana Bani Israel? Kata baginda Rasulullah, barulah mereka mengucapkan sami'na wa ata'na. Nanti saya akan bahas berkenaan dengan ayat ini mansukh atau tidak. Syahid adalah suara di dalam hati tadi ada 5, saya sebutkan 4. Yang kelima ini yang menyentuh kepada ayat yang kita bahas. Apa itu al-azam? Dalam bahasa Melawinya azam. Apa itu azam? Azam itu adalah kecenderungan kepada satu perbuatan untuk melakukannya. Kecenderungan itu sangat kuat dan sudah mengambil langkah untuk melakukan perbuatan itu. Tak kira baik atau tak kira tak baik. Keazaman yang ada di dalam hati yang mendorong kepada orang yang berazam tadi untuk melakukannya dengan melangkah atau mengambilkan sesuatu untuk memenuhi apa yang diazamkan, maka ini dikatakan azam. Tapi kalau ham tadi, kecenderungan yang belum ada langkah untuk melakukan apa yang diinginkan, namanya ham belum azam. Jadi ada 5 peringkat dalam alamun nafas ini, suara di dalam hati tadi. 4 tak dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana kecenderungan suara di dalam hati itu naik kepada peringkat azam, artinya apa yang menjadi suara di dalam hati itu diyakini benar dan menyatakan suara hati itu adalah hakikatnya, ini sudah menjadi azam dan akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala, baik disimpan ataupun ditampakkan. Wa in tubdu ma fi anfusikum, kalau kamu tampakkan apa yang ada di dalam perasaan kamu itu, ditampakkan dengan apa? Dengan kata-kata ataupun dengan perbuatan. Orang yang merendahkan orang lain di dalam hatinya dikeluarkan dengan kata-kata, kata-kata ini terjemahan daripada azam yang ada di dalam hatinya. Seseorang yang ingin menyakiti orang lain di dalam hatinya, bila mana dia keluar daripada rumahnya dan mengambil sesuatu menyakiti kepada orang lain dalam bentuk perbuatan, ini diterjemahkan azamnya dalam bentuk perbuatan. Dan kiaskan kepada maksiat apa saja yang ingin dilakukan, bila mana mengambil langkah untuk melakukannya, maka azam ini dikira sebagai azam yang dikira dan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi azam yang disimpan tak diterjemahkan melalui perbuatan, baik lisan ataupun perbuatan, tapi di dalam hati saja. Bila mana azam yang ada di dalam hati ini sampai kepada peringkat azam, yakni suara yang buruk di dalam hati itu diyakini itu adalah benar, bukan hanya sekedar lintasan ataupun suara yang lalu di dalam perasaan kita, diyakini itu yang sebenarnya, maka ini juga dikira oleh Allah walaupun tidak keluar melalui lisan ataupun perbuatan. Amal perbuatan hati ini walaupun tidak diterjemahkan melalui lisan dan perbuatan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada beza antara ulama. Macam mana boleh dikatakan demikian? Orang yang hasad kepada orang lain, bukankah hasad itu adalah perbuatan hati? Mungkin dia tak cakap, mungkin dia pun tak menyakiti kepada orang yang dia hasad. Tapi hasad itu bila mana bersemadi di dalam hatinya, bukankah Nabi bersabda innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab? Bukankah hasad dengki itu akan memakan kebaikan orang yang hasad dengki itu umpama api yang memakan kayu bakar? Yakni memakan apa? Memakan ganjaran pahala itu sendiri dihabiskan dengan sifat hasad yang dia pelihara di dalam hatinya. Ini hasad yang dimaksudkan adalah dia bela itu perasaan, dia jaga, memang dia hasad kepada orang lain. Bukankah ini merupakan dosa yang dilakukan oleh hati, tak ada terjemahannya melalui lisan ataupun perbuatan?
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum adzabun alim." Sesungguhnya orang-orang yang suka, yang gembira tersebarnya fahisyah, perbuatan keji di tengah-tengah orang yang beriman, bagi mereka azab yang pedih. Siapa bagi mereka itu? Mereka orang yang hatinya suka tersebarnya kesesatan, kekejian pada orang-orang yang beriman. Seronok tengok orang-orang beriman itu adalah melakukan perbuatan yang fasik. Kegembiraan dengan maksiat yang merajalela dilakukan oleh orang-orang beriman, hatinya seronok, lahum adzabun alim. Akan diazab oleh Allah dengan azab yang pedih. Takkan kalau perbuatan itu tak berdosa dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala? Problem di sini pada mana? Perbuatan hati. Dia tak cakap, aku suka kemaksiatan tersebar di kalangan orang beriman. Dia tak cakap, tapi dia suka di dalam. Dihisab oleh Allah. Lahum adzabun alim. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun." Wahai orang-orang yang beriman, jauhkan diri kamu daripada segala jenis prasangka. Sebahagian prasangka itu adalah dosa. Sebahagian prasangka itu adalah dosa. Prasangka itu adalah perbuatan hati, belum cakap pun lagi. Bihasbi imri'in minasyarri ay yahgira akhahul muslim. Cukup seseorang itu melakukan maksiat, dosa bila mana mempunyai perasaan merendahkan, menghina kepada orang lain. Pun juga sifat menghina itu di dalam hati. Maka tidak ada keraguan bahwasanya perbuatan hati ini dikira oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana sampai kepada peringkat azam. Tapi bila mana suara hati lintasan yang dia tak sedar, yang dia di luar kawalan dia, maka dalam hal ini tak dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Tapi daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, yang tak dikira, yang tak dihisab oleh Allah, suara hati yang tak baik. Tapi suara hati yang baik dikira, diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun hanya sekedar lintasan. Dikira oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun tak sampai kepada peringkat azam. Dalam hadis sahih Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha katabal hasanat was sayyi'at." Sesungguhnya Allah itu mencatat semua perbuatan baik dan mencatat semua perbuatan yang tak baik. Tsumma bayyana dzalik. Kemudian didetailkan. Macam mana detailnya? Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanah kamilah. Orang yang berazam mempunyai kecenderungan untuk berbuat baik, tapi perbuatan baik itu tak dibuat. Azamnya nak berbuat baik dicatat oleh Allah satu ganjaran sempurna. Fa in hamma biha, tapi kalau ada kecenderungan, azam nak berbuat baik, fa amilaha, maka dia melakukan azam yang ingin dilakukan, yang melakukan perbuatan yang diazamkan itu, katabahallahu indahu 10 hasanat. Allah catat untuknya 10 kebaikan. Azam nak berbuat baik tak dibuat, satu ganjaran full diberi oleh Allah. Hasanah kamilah kata Nabi. Itu satu ganjaran, bukan half, bukan 1/3, bukan 1/4. Satu ganjaran penuh. Azam nak berbuat baik tak dibuat. Tapi kalau dibuat minimum 10. Adakah cukup 10? Qal ila 700 dha'fin. Dilipat gandakan 10 itu sampai kepada 700. Satu amal perbuatan baik yang diazamkan minimum 10. Daripada 10 ini bila mana amalannya berkualiti dapat dilipat gandakan menjadi 700. Bukan hanya 700,
ila ad'afin katsirah, bahkan dilipat gandakan dengan lipat ganda yang banyak. Lipat ganda yang banyak ini jangan tanya berapa, kalau dah sebut banyak jangan ikut kita punya timbangan neraca kita banyak menurut kita itu berbanding banyak menurut Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha." Perumpamaan orang-orang bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala umpama satu biji. Ditanam, biji itu menumbuhkan 7 tangkai. Di setiap tangkai ada 100 biji. Pada 7 tangkai ada berapa? Ada 700. Adakah ganjaran itu berhenti sampai 700? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan lipat gandakan ganjaran sedekah itu dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ingin dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan lipat ganda yang banyak, maka tentunya adalah banyak bagi Allah Subhanahu wa taala, adalah tidak boleh digambarkan oleh akal fikiran manusia. Bila mana seseorang mengatakan kepada Allah, "Galiluka la yugalu galilu." Sedikit daripadamu ya Allah, itu bukan sedikit bagi aku. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Aku tidak memberi kepada kamu daripada ilmu itu kecuali sedikit. Sedikit daripada ilmu itu yang sedikitnya Allah Subhanahu wa taala. Tengok sampai hari ini orang masih cari ilmu. Belum lagi habis ilmu yang dicari oleh manusia hingga hari ini, dan sampai pada masa yang diizinkan oleh Allah akan sentiasa terbuka rahasia ilmu Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhenti dengan pengetahuan manusia. Itu ilmu semua bila mana dicantumkan sikit. Kata Nabi Khidir alaihissalam mengatakan kepada Nabi Musa, "Ya Musa, ilmu aku dengan ilmu engkau bila mana dicampurkan, bila mana dibandingkan dengan ilmu Allah, umpama burung kecil yang hinggap di perahu yang dinaiki oleh Khidir dan Musa, itu burung 2 kali saja ambil daripada laut untuk minum, burung itu terbang. Ilmu aku dengan kamu umpama setites air yang diminum oleh burung tadi, itu lautan adalah ilmunya Allah Subhanahu wa taala." Idzan sedikit di sisi Allah, banyak bagi kita. Kalau banyak di sisi Allah, apalagi kata-kata yang kita nak kata kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada ini semua adalah merupakan satu tawaran dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang beriman untuk mengambil peluang ini, big sale dari Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang kedekut saja kepada dirinya sendiri yang tak mau untuk meraih pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa in hamma bi sayyi'atin." Kalau ada seorang hamba yang mempunyai azam, kehendak, kecenderungan nak berbuat benda maksiat, falam ya'malha, tapi dia tak buat, katabahallahu indahu hasanah kamilah, Allah catat untuknya kebaikan 1 sempurna. Azam nak berbuat jahat, azam nak putuskan silaturahim, azam nak hutang kepada bank dengan riba, azam untuk mencuri, azam untuk menipu, azam untuk apa saja. Dia sedar, Allah tak eloklah nak buat macam tu. Katabahallahu indahu hasanah kamilah. Allah catat untuknya 1 kebaikan full. Azam nak jahat, azam nak mencuri, azam nak berbuat tak baik, diganjar bila mana tak dibuat. Allah menghendaki tersebarnya kebaikan di atas muka bumi ini, dan Allah menghendaki kebaikan untuk manusia. Lalu fa in hamma biha fa'amilaha, tapi kalau manusia itu mempunyai kecenderungan untuk berbuat maksiat dan dibuat maksiat itu, katabahallahu indahu sayyi'ah wahidah. Allah akan catat perbuatan orang itu 1 dosa. Tadi azam nak berbuat baik, bila mana dibuat minimum 10, pertengahannya itu 700, maksimumnya tiada had. Kecenderungan berbuat maksiat, kalau tak dibuat dicatat 1 ganjaran sempurna, bila mana dibuat 1 dosa saja. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
wala yahliku 'ala Allah illa halik. Dan tak ada yang binasa di sisi Allah kecuali orang yang membinasakan dirinya sendiri. Yakni setelah big sale yang Allah berikan kepada manusia ini dengan ganjaran yang besar, bila mana kecenderungan pun dikira sebagai ganjaran oleh Allah, kecenderungan kepada benda yang tak baik bila mana tak buat diganjar oleh Allah, dan bila mana kecenderungan kepada perbuatan yang maksiat dilakukan, satu lagi dosa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbandingan yang begitu jauh antara kebaikan dengan keburukan, tak ada yang akan celaka menghadapi sel seperti ini kecuali orang mencelakakan dirinya sendiri, yang tak nak. Orang yang bakhil kepada dirinya sendiri. Ada peluang berbuat baik, dia tak nak. Kita kalau ada jom heboh, semuanya pergi jom heboh. Kalau ada sel entah di mana, shopping komplek, kita pun duduk pergi. Padahal hanya berapa peratus pun dia punya sel. Allah Subhanahu wa taala tiada sempadannya, peratusannya untuk kita mendapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tak ada yang dirugikan oleh Allah kecuali orang yang merugikan dirinya sendiri. Hakadha fala yahliku 'ala Allah illa halik. Tak ada yang akan binasa di sisi Allah kecuali orang yang memang nak binasakan dirinya sendiri. Idzan, daripada hadis ini menunjukkan bagaimana perbuatan hati itu dikira oleh Allah Subhanahu wa taala dan diganjar bila mana yang baik saja. Tapi yang tak baik tak dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali sampai kepada peringkat azam tadi, bila mana perasaan, kecenderungan, suara di dalam hati yang tak baik diyakini itu yang akan dia buat, itu yang memang sebenarnya, maka baru dikira sebagai dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakadha wa in tubdu ma fi anfusikum, kalau kamu tampakkan apa yang ada dalam isi hati kamu atau kamu sembunyikan, yuhasibkum bihillah, akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Fayaghfiru liman yasha, Allah akan ampunkan kepada siapa yang dikehendaki, dan Allah akan mengadab kepada siapa yang dikehendaki. Allah Subhanahu wa taala berkuasa ke atas segala sesuatu. Ada perbezaan ulama apakah hukum ayat ini. Sebahagian mengatakan ayat ini dimansukh, yakni dihapus. Pasal apa? Pasal ketika sahabat datang kepada Rasulullah dan memberitahukan kalau mereka tak mampu nak kawal perasaannya, maka Nabi suruh mereka mengatakan sami'na wa ata'na. Mereka pun mengatakan kepada baginda Rasulullah sami'na wa ata'na. Barulah turun firman Allah, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbil wal mu'minun, sampai akhirnya. Ayat itu adalah meringankan hukum bahwasanya isi hati itu tak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang mengatakan ayat ini dimansukh. Pandangan yang kedua mengatakan tak, ayat ini tak boleh dimansukh. Pasal apa? Pasal hukum nasikh dan mansukh itu hanya berkaitan dengan hukum perintah atau larangan. Ayat ini bukan ada perintah, bukan pun ada larangan. Ayat ini satu pemberitahuan. Macam mana khabar boleh dimansukh? Sementara khabar datang daripada Allah. Kalau khabar itu dimansukh, berita itu dimansukh, berarti ada something wrong pada berita itu. Sementara kalau yang bawa berita itu yang maha mengetahui, tak mungkin ada something wrong pada berita itu karena yang memberitahu adalah Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian ayat itu bukan dimansukh, tapi ayat itu adalah memberikan penjelasan kepada sebahagian suara yang ada di dalam hati ini bila mana ditampilkan ataupun disimpan, ada yang dihisab, ada yang tak dihisab, bergantung kepada level suara di dalam hati itu bila mana sampai kepada peringkat ham, ataupun kepada peringkat hadithun nafsi, ataupun kepada khatir, ataupun kepada hajis, tak dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana suara di dalam hati diyakini, fulan ni pasti datang ini dia nak buat apa dengan aku ini. Kalau diyakini suara seperti itu benar kepada si fulan, maka dia berdosa dengan suara di dalam hatinya. Tapi kalau suara itu, walihada bila mana ada suara-suara tak baik di dalam hati, fa'arid alaih, palingkan daripada nak memikirkan atau nak menjawab, ada tajawub. Kalau ada suara hati di dalam hati kita tak baik, jangan ada tajawub. Apa itu tajawub? Kita respon suara dalam hati. Ini pasti dah. Aku nak sembunyi. Nak tengok dulu, betulkah dia buat? Tapi berpaling daripada suara hati itu. Kalau ada perasaan buruk sangka, wa idza dhananta fala tuhaqqiq, kata Nabi SAW. Kalau kamu ada buruk sangka kepada orang lain, jangan kamu yakini buruk sangka itu. Maknanya berpalinglah kamu daripada suara hati yang menunjukkan kepada buruk sangka.
razaqanallahu wa iyyakum shafa'al qulub. Moga-moga Allah kasih kita semua hati yang bersih, bersih daripada suara-suara yang buruk. Sentiasa hati ini menjadi tempat ilham para malaikat untuk mengilhamkan kepada kita suara-suara yang baik. Amin Allahumma amin.